Ngok channel sém anupé gadumílo appíng Mising réngama subscribe bilang, odokké ring ké duné bell icon dém nílík bilang, odokké new new video kanam légapé tol upor ké bell icon dém nílík bilang, odokké ngok video sém like lík bilang. To. 5 minute. Odokké no ngok lubosin suma. Aida, luto. Supak no médupé ngo duk duk pam nai. Kai, gílangkuba. Tatbékdan. Luto. Supak no médupé ngo duk duk pam na. Kintu ngo dukma kinda. Nokké bin kona muruk sulai ma tonga anu surupak, ngo tayum surupak kindan. Kapila? Ngo anu surupak nokké bin kona koi ngai ma tonam na. Ngo dukma anu rupak ngo. Ngo kapika? Kintu no ngo mai mo gela. No break up émduna. Ngo dukma dé, asi ja dukma. Ngo anu rupak lagi dé nokké min kona ko kutom na. Tut. Ngo takpak suye kapé mu alagam. Kintu kapika, kapika no. Yampo hin man siro lo ngo poisa ram nílíkté koi 50 toka dém. Odokké nílík biyang kuma mílo ngo gísaro. Gari bhara rokom dorpaye. Nok péttorung ako kuma mayal gíya ko ngo. He Krishna, odok laga ngo doram pata paktom nama to si time. Ngo lagimang, ma no. Ngo parile hupak poisa 500 kong karpa ge dikobo. Kintu édémpin kone ngo poisa ém bima. Nom ngo hupak asinje laura tut. Alagam takpak suye lai dé ngo. Nome ukuton ngo lai dé. Lubut bitong yampo longorem par pemun nokkorem ngo gísangge lanna pun complain ye. 50 tokarok baire 5000 ko nom lai ko daire bo. Kapila 5000 ko lai ko? Supang account malik biya, malik biyang kuma mílo. Daire bo ngo lubut biyan dung. Ukum nok biya nok pétto dung. Direct bong. Sirok longot poisa arang jodi ngok account nangkuma mílo. Gari bhara gínam lopé ngok asin jok kinam sém. 5000 ko direct. Mama dé. Oh, na tabi duna. Mama ayop lubita. Ngom. Na tabi duna. Tatgap to. Ainé tani Ram mayara kinna Ram mo. Aiman tani Rabon maya dari arang kindan no. Nokkam pong ai méman pong méman kindan. Nolu koneng ami gela ko ejon korem ba kel pa kelai lada. Kintu ngo lerem pila ma kora gom hinde. Kintu bon. Ngo lerem pin tani mang kindan. No kintu adem piya amna kinya mílo ngo. No mai ménam bi wing kong yecce min tungka lai simai lai dé. Kapila lo sigong, sigong ka. Nom ngorem pin kono kom na chokoin mémangai. Ma kosso mémangai. Sil mixi ril kapda kom singo gimur na masi, no gimur mang kono nga. Nomo kintu kangkin to mang kapin kono nga. No ngom aro bai mémo gela sil berka bom duna. No duk duna moyo. Parile ngalangam takpak si no mukkun alak sém laura tut. Kamur kayar sun no mukku tongo. Tatgap don. Jodi 5000 malik kumamílo nokkoro, 50 tokar malik kumamílo 5000 ko langkap guye ngo. দিলো। Tatbék na tatbék ma? 104টো দিয়া নাই, নাই যে। Hello? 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 Hello, tatbék mane? Tatbék da. Biyekon bikuma lubut tono. Are moi ine kobol dora. Ngo ludu mana supak 50 tokarém ki 500 karpa asibo. Kintu poisaré maling mai. Ngo kai mobile sudgala pesurung direct, but poisaré maling mai. Karon poisaré bira kom hing asin se mo potoma kinna silolo pé 500 sokong ngo yokdak gom sin. Ngo laida asin se mo poluk da sil kintu no akom nam talang mo poluk toma. Direct bo laide jodi no 50 tokarém sirok longo ngo account borai bima mílo. Nom direct bo ukum to mayal kiye. Aru nok akom ngo record lang matak laide video viral kori dim laura sakke mo meran nongom. Oka ngom record lang ta. Supak lupo suna ngo record lang matak. Parile tatlang kuno. Ngo asin jampak rektang nani yone no. 50 tokarém parile ngo amme bipak ye kulang ge kula. Tei nokkorong maling mai. Bega yirrai yirrai no. Yirra ngo dém kinma. Ngo direct video viral gela idang ma. Nokko ma, supak group bonai poyong WhatsApp lo. Nom yirran moto nai. Kilna longok, longok duty ém magel gítang nom ríksukapé. Asina ngo laniyon na. Poisa ngom koros la. Supak ngom gíyang gor tokuma dugak leng sului. Kintu nok légang ngom oin sulung. Édíng nom ai mo gela, supak nom ngom berka bom na. Nom oro ngolu kakindan, mobile lokké biswas ma. Dakjon surang gé lutak. Kalík surang né kalík suman émna. Kalík surang émgela, silako berkap. Karon poisa na pabutak boden. Édé la kono kono langkan. 50 token ngokké 50,000. Kindan. Ludu malang upang 500 ko erpage asilo. Kintu 50 toka rong malik mai. Ma ko som supang nok petto dung. Nok petto dung. Upang no ukum bongo mal gaya. Direct bo. Kinda koro ke lambar no ukum no koloji. Okolang no ukum dé. Édém nom lubi lagi. Aro tattin ma no kolok no ukum dé. Ngampe gaya. Kintu silok longoso, silok longoso, 50 toka dém ngom lagibo. Supak account number send bidung, jao supak account borai likta. SMS ap. Ngo auna. Ngo maneng kayan kamang kindan. Aropéna. Ngom dormostian taniin kamang. Nokom maru na pagol dang na. Asin mangkin mang na, 50 toka mago munda kom na kindan. No 50 toka kom to mang, ngo asin sém rektang no laura, asin sém. Asin no rekta reka, asin dok rek nam dok baga mo kai kitu kan no rem kogol dum tu no. No mokko mi ja mang kindan, ngo ne, ngo mo dém ngo pigo, pigo dém ngo nami mang kindan, ngo ne ngo mo ki game suma kintu poisa dém ngo bad de. No aro bai mo gela no sil berka bom du na. Odok bagam no okai pasla itopan no, okono no namo lugo. Tatpoto. No asin man tani dé. Asin man tani dé no upa berka bom na lular. Kintu asin ne dé. Nok upa no magel gilai. Kintu nok upa adiloi nom gilai ko na lulama kum kindan. Édém ayam nok upa tallang. Omang amri asin ang oragi. Édém ayap tallang. Noém lugo bipanam dorkar kama. Dorkar kamang mane nom ngo bujai rupa example hisape disu kindan. Tani asin oye mílo, asinang oye mílo, édulein mam nam. Nom ngo édémpa biswas la, gíta kai mage la duty ém dé. Nom gílang kan. Gílang ém tan kindan. Ét kintu record dé upak kama, no gílang ém nam dé. Kintu édarrai gílang ém nam dé. Ida, gítok ém nam darrai, kindan. Édém bad de. Nokké time do. Nokké nager do, ngokké nager do. 50 toka dé sil ngo account napai. Éddo bong. Ona kopa no katila kara bong. Bas. Recording nam dai kabo piang. Viral to panai da. Viral ki? Dori sidok longoso nok 50 toka ngo account na ama mílo. 5000 ko lai ko, 5000. Ut bari. Kabi lai no. Édém kintu ye pampai kap lai ji. Mo kiye nong no. Imur kipa mung ora agla gel dam bos ye. Du to. Kinda. Du mo ye no mal, du mo dan ye. Du mo lang. Video ram kai ye pampai. It record pampai tat be ye pano. Imur kipa mur agla gel du to. Ngoi na ko lu bisi na. No, ano, record la kapian ngolu lama sian. Patto indung nok, kema panam kama. Kintu nok jibon nam bosai suli rang mílo, 50 toka nam sil borai lekta. Jao, supang ka. Jao. Tat gato bana kom de. Odokké jodi, édé agom dém tallang ngok kimura mílo. Ora aglar gel dém ko siyerem bin tani ya kongo. Dém nam dém nyerum, dém, dém. Lubi du malan. Imur kimur aglat gel dém ko siye. Jodi imur kimam sutkune dém. Jampa gi ngola ora, jampa gi. Imur main, kapil dek imur mita. Oko imur el to. Nom train no lo ere tani train no mad kangal la tanam to mana. Se okum na kangap ton. Nom mo gongap gela rekkane. To ram bong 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 gela no molun mo gela ram dem bulu ka apot to mari la tanda. No mor ka dem ni kom dam pun daga. Tangkini ya, enti agam bong tangkin man enti belum. No ngom pasura pamna jadam liyo kinna. No it kono tani luposuma kinna. Kintu sé doying sém tatla it korém na moyépé. Karon no ngo biswas la poisa dém bitakai, biswas la motakai. Kintu aro it kormako. 50 toka rok baga okkom lane ye kuji kinmang kinna. Nok support kamangém kamang. Nok péttodung. Direct jabo gíyém ta gíyém ta gíyérung direct. Odo aníng ijjot dém no kinsuye kinna. Aníng ijjot dém, no aníng ijjot rung bola alen pai. No dém ngol korok gula no ok pai, guto pan ito pan, ok kuin care mang. No mang ngol ta bani sumoi kinna no mang. Care mang, care mang, édéna ne ngol ago mane. Kindan, édéna ne ngol ago mane. Na ami korok poisang langgela, daram dogela no care mana. Édé nokolo daram dota, ami sumane pagong lubol dugen no time beluma. Time beluma. Nampam dokan doma lupoto. No dar dokan doma lupoto. Are, daram dokan ngorem por iksupam no, no 50 toka langkan na lupoto no. Doying, dobona no odokko doying kama. No 50 toka kono korok belek ko lata. Ngolu, tatgap to, Mising agom tatkin mane. Luduman ngo 500 ko upag pagi, amme bipagi. Kintu mopon bimamulo. Ek packet dé adon aro ayamu sunam dodom, ayamu sunam. Kintu nola kokna ayamu sunam kinna, nok anna bionna. No kapin ko orang no mo upang anu rupang monde. No iran no mo talak anu rupang no kapin ko orang. Kowai ma, kowai ko orang ekjon garam pa kelai lama. No mo kelai dong kindan. Tut. Anu ira kindan. Buji mane. Édé asin aro bai mal, asin ki ai mal guna um dokinna. Nong mo kaling gora gutang dena. Jor jabasti kogleng mane. Okoro ko kino ngo case bin Beauty, okoro ko ki. Upak. Oh, iyate, oh, tate pesap. Oh, iyat. Édé muna, nokoro koki video biyo. Nom ngo. Ham bitoi. Noin video, noin okokui ke hem biyo, bito ngoin ke hem biyo, okay? No jodi, dupoto. Nani, no aning kana dé mulat video dém delete to kumna luene luma ini édé mong lagi da. Orokke number ngokkan delete ya kintu. Nokkol ngoko ko puru in kama, nokkol ngoko video call em sini ma, nokkol ngaiman so ko hin ma. I record nokkol aro ai maro pin pottom mari ma, oko no lentan boy. Aro na jodi photo koi gel lentan to mun nom ka alang suru sole mun Édé muna sé record dém kapi nem pemula. Are, record dé mo sé no ngo lulang kumane mulo no record dé mo ko misa koi no lugel no bonai gela lui no mo tanto. Are record dém langgel no kapi ne mulo. No kan na yon na. No na no mo ludung no. Na no lujol luyok dé no mituk dokko sin kama kin suda. No mom no ngo ludung ngong number am delete yo. Ngom phone nam lagi ko please video dém delete to ngom na. Bas édé mo ngo kati du. Ngong number am delete yo orokké édé mong lubidung, video dém delete kunam légapé phone kunam lagiyépé, orokké ngok longodo, silok longoso, 50 toka apaye, jodi ama mulo, ngok kali goi asu nolu ukumpé. Édé mo aiyépé.